Wel, dwi ddim yn gwybod. Mae fe'n cymleth. Mae pawb yn dweud pwy mor cymleth yw'r sefyllfa. Mae'n anodd i pobl deall yn union beth sy'n mynd ymlaen. Ond y ffaith yw, mae'r egwyddor y peth yn di a gwyn, na dwi, mae'n eitha syml. Egwyddor, mae soldeb y sefyllfa. Yn yw, mae hawl gyda cerddorion Cymraeg cael tal teg am beth maen nhw'n wneud. A dyna fe, yn blwmp ac yn blaen. Does dim, chybod, mae'r gallu, lle dyn ni ar hyn o bryd, mae gallu gyda'r BBC i sortio hwn mas. Ond dyn nhw ddim. Hynny yw, beth mae cael tal teg yn golygu i fi, dwi ddim yn cerddor proffesiynol llawn amser. Chybod, mae rai pobl wedi colli bywoliaeth. Dwi ddim, ond be dwi yn colli yw, hynny yw, does dim arian gyda fi a cerddorion tebyg i fi i roi nôl mewn i recordio. Dwi ddim wedi gallu fforddio recordio unrhyw beth newydd ers llynedd, ers blwyddyn nawr. So beth mae cael tal teg yn golygu fi yw y bys yna rhyw fath o incwm. Felly, os dwi'n creu record, byddai'n gallu adennill yr arian nôl o hwnna, bydd sodd i fe nôl mewn i wneud mwy o recordio, mwy o gigs, mwy o offer newydd. Mae costau ynghlwm i creu cerddoriaeth. A dwi'n credu bod dyletswydd ar y BBC i talu am y gwasanaeth maen nhw'n cael mas o cerddorion yn teg. Wel, yn bersonol, mae'n effeithio arno fi ar sawl lefel o ran hynny yw, nid fel cerddor na, fel gwrandawyr Radio Cymru. Mae Radio Cymru yn rhan mawr o bywyd fi, o pan fi'n codi yn y bore troi ymlaen, neu yn y car troi Radio Cymru ar. Yn ei ffurf presennol, ers y blwyddyn newydd, wel na, dwi ddim yn gwrando arno fe, ond nid just mewn protest, ond oherwydd dyw David Bowie yn Ffraneg ddim yn apelio at fi, really.